Дорооболорун доҕоттор, эһигитин кытары мин Айдын Ате, мин буоллаҕына эһиэхэ наһаа үчүгэй сонуннаах кэллим. Мин саҥа проект бэлэмнии сылдьабын. Ол проект аата Аныгы үүтээн диэн. Уосанан аныгы үүтээн туттарга сананным. Оннуттан ол үүтээммин туттарбар миэхэ күүс-көмө буолуоҕа Степан Родионович диэн ыччат. Кини буоллаҕына тутуунан дьарыгырар. Оттон уосанан кини туһунан бүгүн кини үлэтин, кини оо барар хайдах киһи булкутун хайдардаары. Бар. Ол курдук Степан Родионович туһунан бүгүҥҥү биэрии буолуоҕа. Үс объекка сылдьыахпыт. Онон биһини кытары бииргэ буолун, лайкты туттурорун, комментарийда хаалларын, ким хуруттара илик буоллаҕына хуруттарын. Оннуттан бастакы объекпытыгар бардыбыт. Бардыбыт да. Дьэ ол курдук доҕоттор, биһиги объекпытыгар кэллибит уонна билсэн биһин Степан Родионович. Браво. Браво, уонна көрөргө тэмэн. Браво. Уонна кылгастык кэсэт тутуунан хаан көрөрбүккүнүй. Так, мин Данилов Степан Родионович диэммин. Дьиэ тутуутунан дьарыктанабыт, бригадалаахпыт. 2015 сыллаахтан тутууга үлэлиибит. Онно холобура хантан эрэ кэлбит дьоннор курдук аныылара буолуо эмискэ баар буолбут курдук. Урутуркаттан үлэлиибит. Урут оттон тэрилтэлэргэ үлэлээн үлэлээн бараммыт бу билигин бэйэбит туспа бэйэбиттэринэн үлэлии дьабыт. Бу объект туһунан Кылгастык кэпсээн да. Так, бу хаталга кэлэн турабыт. 912-лээх объекка. Уонна бэйэбит проектаабыт дьиэбит. Бу гынан баран самострой этэ. Заказчик бэйэтин материалынан. Ээ, дьэ. 912-лээх, балтараа да түөрт выступтаах. Уонна бу аһаҕас верандалаах бу хас да 9 түөрт буолта. Хомойуох иһин иһирдьэ кыайан киирбэппит дьэ. Аһаа, заказчиктар хоктор пока. Заказчиктар хоктор, надо тас көстүүтүнэн. Бу наличниктарын эмиэ бэйэбит оҥоробут биһиги мастерскойдаахпыт, онно оҥоробут. Биһиги үлэлэрбит уопсайынан тиэргээбэххэ эттэххэ столярнай уклоннаах буолаллар. Столярдар мебелиин оҥороллор дии, онно курдук биһиги наличник фишка буолар. Онно бу киирии ааны, киирии аанын эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Да бу правда күөхтээх оҕус, но бу туох да тугу да дьайбат уже холобура бу күөх дьон били күөхтээх кэнники сытыйыы хайыы иин дииллэр. Онтукайа оннук буолбатах, уже оҥоһуллан турда даҕаны ханна да барбат. Аны бу под покраску сылдьар бу. Аны кини бу маннык өҥөнөн хоппут быһыылаахтыы бу. Дигинэн отто Бэйэтэ билэрин хаайын киһи. Күөхтээх барар да диэбитэ барыаҕа краскалыам диэбитэ. Наличнигин эмиэ бэйэтэ краскалаабыт. Покраску биһи бэлэмнээн аҕалбыппыт. Краскалыырга эмиэ специально бэлэмниигин манна. Туохтаан шлифовкалаан туохтаан. Онтон оннук марка краскалаан истэххинэ косяга барда тахаллар. Дьиэ тутааччылары бile дьиэтин муннугун түһэриитин иһин тохсуллабата. Мана хайдах көрөхтөөхпүнүй? Төһөбөккө оҥорбуккутун хада бэрэбиккэ Онто үчүгэй тутааччыны манан көрөн билэҕин бу контрольнай уровеннаах буолар. Бу манан көрө-көрө тахсан иһэҕин уровеҥҥын тута-тута. Онтон бу баччалыы иин курдук тахсан бараҥҥын аны лазерынан эмиэ барытын сверкалыыгын. Оннук кумаахха били хараҕынан көрөллөр. Оннук көрөр уже балыҥка бу. Бу ото бу, бу дьиэни хайҕыыллар аҕай этэ, маскыт олох тугун үчүгэйин дии-дии. Дигинэн ото кичэйэн оҥордохпут дии, кыһаллыы оҥоруу күүһүнэн оннук үчүгэй буолбута. Дигинэн туох оҕус этэ. Эрийэ барбыт мастар иин элбэх этилэр уонна бу өр турбут мас этэ, хайыта бартылаабыттар игин этэ. Онно бу көннөрөн хайаан кыһаллан оҥорбут оҥону буолбута. Үлэ эмиэ быһаарар онно хайдах оҥорбута. Так бу түннүктэри наличниктарын эппитим курдук бэйэбит оҥорбуппут маны. Уолла под заказ. Это уже бэйэлэрин туохтарынан, дизайннарынан, холобура дизайн талларабыт биһи наличники хайдах гыннарыахтарын бааралларын. Маннык баҕарабыт диэтэхтэринэ оннук оҥоробут. Любой проегынан оҥоробут. Уонна бу иһигэр иһин эмиэ эмиэ маннык курдук. Бу үөһээтэ ити портал дэнэр. Иннигэ ин ис өттүгэр эмиэ инниктээх. Уонна бу именно исключительно ити ол улахан түннүгү туохтаабыттара кинилэр маннык радиаторы бүөдүүр гына. Онно маннык вытяжка курдуктаах. Онно маннык подоконнига маннык кэтит гыннарбыттар. Доска курдук дии. Сибэкки да уруокка хаап, олорон олорукка да хаап, хаарска түһэргэ хайга. Онно бу хайын манна чуоккай булааччы участоктар олоҕулай барта хатын. Дьиэ. Инне түннүккэ олорорго. Онно бу открытый террасалар эмиэ учуобадик тура. Манна табли. Тахан чэйдииргейин. Чэйдиилэр ба. Ленточнайын ити Пенопласт. Ленточнайын бэйэтэ ити туохтаабыт. Биһиги киддэрбит хаҕана манна туох этэ? Полистиролунан турар этэ. Онно бу таһынан бу профлисти туох Это хи бар акылаакка оҥордоххутче диэкулта. Ленточная баар этэ. Дьиэтин ата проекттан корректировкалаан биэрбиппит. Харайын эмиэ бу маннык бэйэтэ бэйэтин баҕатынан маннык оҥотторбута холобура ким эрэ баа манныгы өбүлүө ким эрэ өбүлүө суоҕа. Ол маннык биир туох харай буоларын гына хайаабыт. Маннык проекка тарааһына харайдаах буолуохча. Исключительно маннык баҕарбыта. Бу тобо достугун иин барытын эрийбиппит. Уопсайынан Кэтэн кэбиһэбин да. Короб буолар буоллаҕына диэн фундамена киирсэр. Капиталкалыын туохтуун истиэнэлэрэ барыта киирсэр. Онно бу харайа киирсэр биһиэхэ. Онно бу водосток киирэр. Снегодержатель эртэрэ буоллаххытына ол эмиэ киирэр. Онно били холобура дьоннор ыйылаһаллар дии короб с крышей оҥороҕут да диэн. Биһиэхэ коробпутугар крыша киирэ сылдьар буолар. Оттон под ключ оҥорор буоллахпытына биһи под ключпут Кроме электрики и коммуникации буолар. Тут в дальнейшем улаатан истэхпитинэ баар коммуникация, электрика киллэриэхпит. Куоракка, короче, бастаан фундамент оҥоһуллар, онтон истиэнэлэрэ, капитальнай истиэнэлэрэ, онтон харайа. Бу харайга уже бартан киирэр буоллар, э. Фронтонун, карниһиҥ барыта киирэр. Онтон бу плюс водосток киирэр, уонна снегодержатель киирэр. Онтон Онтон под ключ тэҥҥэ плюс тохторо биллэн биэрэр. Межкомнатный ааннар киирэллэр, түннүктэр, наличниктар, муостата эҥин барыта потолок киирэр, потолок копилка эҥин киирэр. Онно бу водосток барыта киирсэ Короче, кроме коммуникации и электрики диэн буолар. А уонна мин бу Степалыын билсибитим диэн туох буолаады YouTube нөҥүө YouTubeка эйигин булбутум. Шөбай бэҥ YouTube каналлаах эбиккин. Билигин подписчигин төһөнүй? Билигин YouTubeка алтан тыһыынча буолан турар. Биир сыл иһигэр. Биир сыл иһигэр. Ынырык да. Оны уол Шөбатик кэпсиир, Шөбатик устар, маннык лайфхактар им баар буолар, онно ссылка баар буолуоҕа киирэн суруттарыҥ. Онно бэйэм көрдөһүүлээх таххыбытым мин буоллаҕына бу Соторутааҕыта бэйэбэр дальневосточнай гектарынан сир ылбытым. Уонна онно маннык домик мечты, оннук ойуурга шөй баайы, кыраһыабай баайы дьиэ туттуохпун баҕарабын. Оннуттан ол Степаҕа биллэммин баһаалыста бу проектаан биэриэҥ дуу, ааҕан-хуоттаан биэриэн дуу диэн көрдөспүтүм уонна оттон иһин үлэ бара турар диye. Проект оҥоһуллубута, симета-мета ааҕыллан бүгүн бүппүт буолуохтаах. Онон уолга улахан махтал. Онон бу уол үчүгэй баай хамсаныытын бу бэйэм эмиэ от души кырдатыахпын баҕаран. Онтон бүгүн өссө икки объекка барабыт дии. Хатас уонна Тускул. Тускул. Ча. Хаталбыт ычаманан бүттэ? Хаталбыт аһаа бүттэ. Иһин иһин көрдөрүөхпүтүн баабыт тыатадаҕына то хаһаайыттар кыстаабатахтар хомуйаҕайын. Күлүүс бүтоҕу кэлин кэлин Вот. Понятие простить. Бу Хаталга кэллибит өссө биир объекпытыгар тутулла турар объект. Бу 912-лээх, балтараа да түөрт быстыптаах. Уонна бу аһаҕас күүлэлээх. Дьэ. Че баайа маннык. Билигин маннык типа в моде да? Аха, маннык выступтаах мода. Проекткыт бэҕэт кэнэлэмэ? Хайдахта? Проект заказчик киэнэ гынан баран корректировкалаан биэрбит. Реальный олоххо барар гына. Кинилэр кэннэрэ арыый туох Көннөрөн тохтоон оҥорон биэрбит. Бу быгыытын күүлэҕэ маннык эбэһээт быгыахтаах. Маны кытта сиэлнэй буолуохтаах. Туспа каркас оҥороллор, онно били дьиэ хамсыырыгар маны күүлэмиэ хамнаалар. Билигин маннык сиэлнэй буолуохтаах, эбэһээт быктаран оҥоруохтааххыт. Маннык иннигэр күүлэлиир буоллаххытына. Оннук гымматахха туспа буоллаҕына арыйарайдаах оҕус, уонна конструкцията да соччо тоһук буолар. Киирии аана бу баар, манан киириллэр. Ааны икки иһиринэн баайбыппыт, аан улахан. Профилированнай. Бэйэтэ турар инньэннэр баайбаттар сорох дьоннор. Биһиэн биир баайабыт исключительно. Түннүк биир сиринэн бааллар, аан икки сиринэн. На всякий случай диэн да чоҕуна. Барбатын диэн. Иһирдьэ иһирдьэ тостубутта. Давай, киэхэ. Бу маннык курдук ис өттүттэн киэҥ куоҥ. Уу манна туох буолар бу? Манна ортотуттан бу өттүтэ буолла обычный потолок буолар. Баалкалар түһэллэр манна. Бу манна. Бу мантан хаҕалаан диэх. Аха. Манна кочи бөлөнөр. Бөлөнөр аха. Манна маннык тахсар бу. Онно онно иннитигэр тахсар. Бу уже маннык харай буолар бу. Үрдүк буолар бу. Второй свет диэн это бу ощущение легкости, воздушности диэн буолар бу второй свет. Пространство. Ача бу зал диэн буолар бу. Зал. Зал диэн буолар. Бу буоллаана санузелларын манна гыннарбыттара бэйэлэрэ. Онон буолар диэн бу киирии аана, бу прихожка да. Залга киирэллэр. Бу, бу, бу. Маннык диэн былааннаабыттар кинилэр. Бу ола столовая болар, кухня. О, хайыыллар, короче. Астарын манна астыыллар. Онно манна тахсан бараннар бу второй светка онно аһыыллар. Манна, короче, кухонный улахан стол манна баар буолар дии. Та бу, короче, кухня зал совмещенный диэн буолар, иннэ столовая диэн астыыллар. Онно таһааран аһыыллар. Бу икки хостоохтор утуйар. Бу хос, ол хос. Типа американцы курдук били тахан остолго улахан остолго. Дэриэбинэ, ээ дэриэбинэ буолан туохха чааһынай дьиэҕэ фишката буолнай бу. Манна туох туруоруохтан сөп бу. Аныгылыы остров диэн ааттар дии. Да-да-да. Ыскааптардаах иһин. Манна хайыллар. Кухня зал совмещенный диэн буолар бу киэҥ куоҥ. Ата маннык диэн баар онно. Кухня улахан буолуохтаах диэн. Тоҕо диэтэргин били ыалдьыттар иҥгэллэхтэринэ үксүн залга иһин олорботтор эбит. Статистика көрдөрөрүнэн. Киирэн манна үксүн чэйдии-чэйдии кэпсэтэллэр. Бу бары чэй иһэллэр, кэпсэтэллэр. Ол иһин кухня наоборот улахан буолуохтаах, зал кыра соҕус буолуон сөп диэн. Бу буолата зато бу совмещенный хата үчүгэй диэн. Манна же аһыыллар, манна же оҕолор оонньуу сыппыт буолар Онно манна эмиэ кимиэ да мэһэйдэппэххэ киирэн ас астыыллар. Ас астыырга эмиэ туох да мэһэй суох. Кыараҕа суох, киэн, чөй. Типа красотата манна баа буола диэбит курдук били онтон готовката онно диэбит курдук. Манна улахан баар үнүктээхтэр. Манна били уһун люстралар баалар саайан турар буолар, чөккө көстөр буолар бу. Дьинаахады. Бу хоспут. Бу хос буолар. Бу потолога бу бүтэн турар. Та бүтүө да. Кыра хаалан турар инне үпсарыллан подгоннаныахтаах ыраастанан иннээн баран. Биһэ таххаадамда. Үстү түһэ. Бу манна эргийээри бу мас таһааран турабыт. Бу холобура бу бу өттүтэ обычный потолок, ол өттүтэ эмиэ обычный. Онтон манна балка түһүөҕэ бу билигин сотору үстэргиэн баран биэс балка түһэр. Онтон өссө үстэргиэн баран. Ото бу уже мансардата таххар бу. Ол кэннэ муокка ойоҕосторо туох буолар короче обычный Бу дьиэни төһө туттугутуй? Бу дьиэни ата кыһын хаҕалаабыппыт ол иһин арыйын бытаан оҕус. Хаҥа дьыл иннинэ хаҕалаабыппыт. Онтон хаҥа дьылга отпуска айан бардахпыт дии. Хаҥа дьыл кэнниттэн бу тахханар бү айан оҥоро Үлэ баран бүппүтүн кэннэ мантыкайа барыта ыраастанар бу. Ыраастанар, тонизоспаннанар, скотчтанар, онно дьэ опилката кутуллар. А ону хаалларан эбэлэр ол дьаһанаабыттар этэ ханнык эрэ видео барына ыйыталаспыттар этэ комментарийга. Ол иһин на всякий случай да? Ну, опилкаҥ түһэ турбат да диэбиттэр этэ. Дьон куһаҕан өттүн булан этэ да. Бу леса, бу, бу леса турар бу. Маны эппэтим. Эти бэҕэ билимэҥкэҕит дьэ. Ту маннык тураллар. Онно манна билим маны быраҕаттыыбыт буолла ойоҕоһугар. Манна онно онно быраҕаттаан бараммыт. Маны хадьаараммыт эргийэ эргийэн тахсабыт буолла бу. Ону иннитин иин тахсарбытыгар иннэ ыйдарга үчүгэй буоллун диэн. Били маннык тахсыахпыт ман саардатын. Маннык кылгаан-кылгаан иһэр бу. Таххан иһэр онно маспын иин аҕалан уураллар үүттүү киһиэхэ ууран биэрэллэригэр иин. Ото бу дьиэ истиэнэтин үүттээһиҥҥэ клиеннэр. Тохтох дьэбэтэн да. Ити туоҕунан ол иһин ата эрдэ кэпсэтиллибитэ. Ити самореһынан туттарбыппыт. Саморез дьөлөҕөһөнүкү паркирдиир кыра ол. Тоһоҕонон хаайдаха, конечно, ону улахан баа дьөлөҕөс буолар. Ону көҥүллэтэн бараммыт ото бу самореһынан гыммыппыт. Ото оннук гымматаххына лесата оҕуна хайдах дьиэхинэ опаһнай да бэт онно. Эрэйбэҕин көрөҕүн бу. Тикэннигэр эмиэ инник леса бар. Бу буоллаҕына харайа маннык барар. Короче, барар, онон тахсар дии. Онно манна барары бу карнизпытынан оҥоруохпут дьонно. Тахсан турар тугун. Онно даннык водостокпутун иилиэхпит дьон. Харжа ардах киэнэ. Онно сылдьар бытыар бу. Эмили саҥа уступпут. Капитально. Бүтэрэн бараммыт маны барытын хомуйабыт. Саабытын көтүртэлээн ылабыт. Материаллар иһин барытын хаалаан төптөр уурталыыбыт. Күүлэтин ыскаата маннык бу харайа маннык барда дии. Оннук бу барда. Манна маннык таҕыста. Онтон бу күүлэтин киэнэ маннык түһэр. Күүлэтэ маннык түһэр. Онно ол усадочнай буолталардаах, теми обязательный. Заказчик диэтэ маннык сүктэҕин, диэ түстэҕинэ бу туоҕа маннык таххан биэрдэҕинэ түһэрэн биэрэр. Так дьэ бу сүбэ-ама диэбит курдук эмиэ даҕаны туох ыарахаттары көрсүбүппүтүн кэпсээри гынабын. Манна буоллаҕына бу заказчиктар мөлтөх оҕус маһылбыттар, ото билбэт билбэт киһи оннук ылар буолла хайдахныхыный. Бу эрдэ эппитим курдук кинилэр материалларын уже ылбыттар этэ, ол иһин бу мастарын размердара кинилэр кинилэрэ араас-араас. Бу дьиэни оҥорбуппут тухары биэс араас маһынан үлэлээтибит. Паастара тыын, размердара тыын, барытын подгонну-подгонну көннөрө-көннөрө. Бу бу пааһатын, атын мас эмиэ пааһатын, ону били маннык биир паастаахтары холобура бу капиталкаҕа ыыттыбыт, атын паастаахтары тас өттүгэр индия курдук. Онтон бүппүтүн кэннэ бүтэһигэр эмиэ биир өссө атын аныгыс партията эмиэ атын мас кэлбитэ, онно уоллаанан аллараа өттүн пааһын ылан подгоннаан биэрэн бараммыт аны атын маһынан үлэлии дьабыт. Ол туохтан оннук таххары? Ото профилируйдуур тэрилтэлэр араас-араастык оҥороллор. Бу бэйэлэрин индивидуальный туохтаахтар буолла, паастаахтар. Ону буолла кини материалын аҕыйаҕы ылар, онтон тиийбэтэҕэр буоллаҕына хакастаан ылар, онно эмиэ атын материал кэлэр буолар. Атын завоз, онно эмиэ атын. Онно размердара эмиэ атын буоллаҕына, бээтин бээтиэ били пааһа булбат буолла. Онно эмиэ улахан эрэйинэн. Ача биирдэ лаайхана диye кудук дия. Биирдэ барытын. Онно оҥорор хаҕана биирдэ профилируйда таммаран хайханаада. Өр сыттаҕына эмиэ кини эрийэ бараалар. Эмиэ пааһын булбат буолаалар. Ончоннук бу холобура бу. Бу буоллаҕына үрдүктүк турар, бу же уон хэттэннэн иин барыллыбыта, бытта уон алталаах иинэрэ бу. Короче, размердара араас-араас буолан бу. Маннык. Бу дия. Туох Онно ол эмиэ манна баар этэ, мусаҕаннара баар этэ. Это хаалан иһэллэр. Капиталка үрдүк размера улахан буолан, дьиэ киэнэ буоллар аллараа оҕус. Это, конечно, харай оҥоһулуннаҕына бу харай иһигэр хаалаллар, но оннук визуально көрдөххө бile перфекционист киһиэхэ страшный сон перфекциониста буолар ба. Дээнин хараҕын аалыан сөп перфекционист киһиэхэ. Моһуок эбит а, биирэтинэн эмиэ нюанс да. Онтон именно профилированнайын пааһын булуохтаах, ону кини преимуществота диэн паастаах диэн бу. Тел хоппотун, ардах хоппотун диэн. Онтон пааһын булбат буолааччы, профилированный преимуществота же хитаалар бу. Наоборот, минус үлэлээҕэр да? Минус буолаалар. Профилированный бурус сыанатынан обычный бурус курдук преимуществолаах, бу курдук буолаалаах короче. Дьэ. Главный туоҕун кини фишкатын сүтэрээһэр бу. Дьэ. Холобур быыс буолаалар бу. Оччоҕуна биирдэ тылыахаана диэн да. Биирдэ тылыаханаана биир биир паастаҕа биир кейттен биир курдук. Араас араас буоллаҕына дьэнник моһуок буолар. Хаһан эрэ мин эмиэ чааһына дьиэлэнэр инибин. Пока вот. Мечта Дьэ, бүттэ батта да? Аһаа, бу хатаска. Маннык курдук үлэ бара турар. Билигин буоллаҕына туохха барыахпыт? Тускулга. Онно эмиэ почти бүппүт объект бар. Ону көрдөрүөхпүт бара. Сибиир объекка кэллибит Тускулга. Икки этажтаах, иккис этээһэ сип-панель. Бу буоллаҕына эмиэ в процессе. Ис отделката эмиэ частично оҥоһуллубута. Киирэн көрүө. Бу. Входной ааммыт. Бэйэбит оҥоробут маны. Ваше эһиги производство? Угу. Биһиэнэ с нуля. Бу наличниктара эмиэ бэйэбит оҥоһуубут эмиэ. Ата бу маннык хайаҕастары маннык туохтугут да? Ата бу туох диэн уже. Съемнай буоллун диэн маннык. А так маны запросто буолла. Оҥоруохха сөп. Тына вдруг баҕар үрэр диэтэҕинэ дополнительно ханапаахылаан биэрэн бу. Аһыллар буолун диэн. Бу ааны кэпсиэххэ. Бу уолла туох клееный, сушеный буолар, калиброванный маһынан. Столярнай оҥоһуулаах. Бу чугастан көрдөрүөххэ маны. Уонна краска, под покраску бэлэмнэнэн краскаламмыта. Онно бу килэйдэнэн оҥоһуллуута көстөр. Боростуой хаптаһыннан буотах. Барыта оннук бу наличниктар эмиэ оннук. Дьэ бу иһигэр киирдибит. Манна хоско киириэххэ. Бу биир хос, утуйар хос. Наличниктар эмиэ ис наличниктар эмиэ бэйэбит оҥоһуубут барыта. Бу объект уопсайынан с нуля бэйэбит киэн. Отсыпкаттан хаалаан под ключ барытын бэйэбит оҥордубут. Өссө да бүтэ илик процессе. Бу буоллаҕына откос откоһа короче бу подоконник откос колода барыта биир сельнэй. Брус короче туох клееный. Туох уонна уонна же откостуурин наада тоох разом анналан наличниккин эрийэҥэ бэйэ. Порталлаах дизайна буоллаҕына эмиэ на выбор. Хайдах баҕарбыккынан. Клиент хайдах баҕарбытынан диэ. Ата бэҕэтигэр маннык бэлэм туохтар бааллар бута макеттар. Бааллар аха. Онно бу туоҕа муостата оҥоһуллан бүттэҕинэ биирдэ аана турар. Манна уоллааната ровный пол кутуллар. Ол кэнтэн муостатын короче бу грубайынан турар буо да. Теплый полун гиэннэн. Онно манна көннөрөн баран ламинат тэлгиллэр. Ол кэнниттэн биирдэ аан турар. Ол иһин пока муостата оҥоһуллубат. Бу аан наличнига эмиэ бу хитэ бүппэххэ турар эмиэ. Оны эрийэн эргэ бэһаамма. Уже бу маннык колодата. Хабынна аразы наличнига эриллэр маннык курдук. Бу аан булата сытты. Хараҥа Уна тохон муннуктары муннуктары обычно беребекилер бата. Көрөхөр муннуктаргын. Муннуктарбыт ото үчүгэй. Достойно көрдөрүөххэ хап. Бэйэбит эмиэ кыһаллан кичэйэн оҥорбуппут. Материалы буолла с нуля диэн эттим дии. Ол иһин материалын эмиэ бэйэбит атласыппыт тиийэн көрөн үчүгэйи талан ылбыппыт. Онно бу манна бэһээт сыыптанар бу муннукка. Мас куурдаҕына эрийэ барбатын диэн. Олоҕура биир эрэ иһинэн туттараллар диннэ. Бу тыл тутуоҕа диэн ол тыл туппат иһин биир эрийэ бараалар. Ол иһин мана дополнительно сыыптанар муннуктарга бэһээт. Э бу меткалардаах барыта сыыптыа. Көрүҥ эрэ бу уш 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 хас муннук айма дусай. Онно бу маннык буолар колодата. Кенеде. То есть сразу вот откос, онно колода бу. Манна наличниктар онно сразу. Бу эмиэ калиброванный мастер. Мастерскойга оҥоһуллан кэлбиттэр. Бу турал. Бу туоҕа наличниктара. Мастерскойга оҥорон бэлэмнээн баран манна аҕалан иилэҥэ бэйэбит. Теплый поллаах бу. Ол тахсан турар теплый. Инник гребенката туруохтаах. Коммуникация тардалларыгар. Манна туалет буолар буолуохтаах. Заказчик инник кыннаттарбыта. Манна туалет иннэ ванна турар буолар. Тус-туспа оттурбута. Ай, ванна ванна туспа. Потолок чаһы да. Потолок үчүгэй. Оны эмиэ үчүгэй хаптаһыннар талан хайаабыппыт эмиэ. Куһаҕан араазы быраҕаллар. Кыра баастаах, обзуллаах иммунан араазы быраҕаллар. Бу манна полубрус гыннарбыта. Туох дьэ? Полубрус бу. Дигинэн можно, но нежелательно. Бу маны ыккардыгар эрэ барар бу. Бу холобура бу туруллуу. Бу ынтаҕа түттэн. Бу хайдах диэн диэххэ маамыннык хос ыккардытын бүөдүүргэ эрэ полубрус дигинэн желательно ыытыллар. Так бэйэтинэн Аа, бу көстөн турар диэн этэҕин диэ. Бэйэтинэн да оҕуспа, иннигэ соҕуспа. Онтон иккардыгар турдаана били биллибэт бу. Чисто по красоте диэн этаҕын да эбэтэр хайдах По красоте даана то по конструкции. То дигинен турарын турар ба. Харах дьон били критикалыан хөп Нормально вах. Маннык кэннигитин диэн. Это чё бу брус по туох бырахтар профилированный бырахтар диэ. Ага, обычно брустар бу. Унаҕаста унаҕастаах. Капиталкалара буоллаҕына бу буоллаҕына 15 унаҕастаах. Бу буолла полубрустар хос иккардылара. Онно бу эмиэ полубрус буолбута. Полубрус гыныхха диэн буолта. Бу арка буолар, короче. Бу хос иннигэр түбэһаалар дии. Аны кини маннык именно бу хоһун улаханын баҕарар. Уонна эмиэ даҕаны маннык баанны кытта туох туспа буолар баҕарар ба. Аны буолла бу манна эмиэ быһыт оҥоруон баҕарар ба. Онон маннык альтернатива булбуппут бу. Манна буоллаҕына арка курдук буолар бу холобура. Киирэн кэлээти кытта мана көстүбэтин диэн. Холобура киирэн кэлиннэ барыта аһаҕас турбатын курдук. Манна буоллаҕына наличниктанар маннык. Оннук туох аһаҕас арка курдук буолар. Онно иккис этээс баар өссө. Такаа дьалта. Маннык диэ. Так, бу иккис этээс муостаны засини. Ойоҕоһуттан эрэлиир муоста. Аа, оннук диэ. Иннигэстэринэ. Ой. О, хаар. Хаар түһэ. Хаар түстэ. Бу маннык иннигас гына хайыттара-хайыттара маннык уһун хамарыстарынан. Ээ, вообще маннык мин челлендж дьаһаатым дьи маны. Маннык биир кэтит хаптаһын дьаһанаабытым. Маннык эйэппэтэ. Бу иннигас буоллаҕына ордук бэринэр бакыны маннык таттарарга. Быыһах буолун диэн. Кыра-кыра тук-тук-тук онтон бараҕын. Онтон били маннык хоппойааргыннаан маннык туттарааһаҕын уонна дьаһаҥаттан бараҕын. Тук-тук-тук. Ача бу бэҕэт хайтара хайтара. Бэбит хайтара хайтара. Принципиальный диэ. Быыһах буолун диэн маннык хайааппыт. Качество. Көрүҥүнэ. Проега ол турар, проега суохун сөп. Ыйанан турар инде. Көрө-көрө оҥоһуллубута. Бу схема диэххэ ча, визуала визуаллаан те инстаграмҥа эмиэ таһаартыыр буолуохпут так. Бу үлэлиирбитигэр биһиэхэ рабочай схема. Маннык-маннык оҥоробут диэн. Общее понимание диэкута. Так, онно бу икки стойкалаах маннык. Заказчик буоллаҕына туох диэн баҕарбыта кини. Башы маннык хоһоҕоҥораарыммыт иккис этээһин, ону табыллыбат, ону арочный гаражта туралла буттайын диэбитэ. А, типа стойката хоһ баҕарбыта диэн диэн да. Туосуйанан хоһоһуох, ону буруоһунан оҥоттороору гыммыта, онно хоһоһуох гына. Аны хостоох булуон наада буолла, истиэнэн маннык бэйбэлэри тардыллан туруохтаахтар ба. Оннуга хоһ булаата барыан сөп Конструкция мөлтүүр Ону буоллаата альтернатива булан бу сип панельгины хадиэппит сөбүлэспитэ. Онтон ону бу аны маннык эмиэ стойкалаах табыллар. Стойката суох эмиэ табыллыбат. Онно эмиэ сөбүлээбэтэҕэ дьантан симириис гыннахтара дии. Баҕарбыттара түннүк буолар ба. Бу именно то сип панелин инник алан түһэллэ буолла. Бэйэтэ оны халгына турбат буолла. Турарын туруон таңы бараалыан сөп бу. Ол иһин бу Коньковый прогон диэн барар бу. Онно бу коньковый прогоҥҥа бу стойкалар туталлар. Туохтаах оннуктаары табыллар. Бу лестничный проем. Маны эмиэ это лестница размерном. Бу холобура ким эрэ көрдөөх олоҕум баа курдук буолуо, да тахсарга дьаас дьоҥҥо диэн, короче, туох буолар. Пробежката улахан оҕус буолар. Винтовой буолар бу. Ээ, мын эргиэн диэбиттэ. Эргиэн тахыллар. Онно буолла били Кыараҕас буоллаҕына туруору буолар, значит туруору буолла ступеньката туох буолар бу. Онно уну кырдьаҕас дьоҥҥо маннык тахсарга эрэйдээх оҕус бу. Алиһы тыары оҕустук маннык плавно тук-тук-тук таххар буолар короче. Эми красота диye курдук буолар бу. Красота буолар аха винтовой. Но Моста баҕас шөй ыпсары видно. Бу Ити эппитин дии туоҕа туоҕа Именно бу сааһын иин тохтуур экипата ол же маханан дьэ. Көрөн оннук. Аха. Ити эппитин не? Ойуутуна. Баарын хамырыйа дьолоҕо көстүбэтин диэн. Бу маннык гына хаат. Бу эмиэ туох хоус. Бюджет. То бюджет бу эмиэ түргэнник. Бу маны ылыахха ылан баран хайыгын. Или эбэтэр башы западлицо оҥоруохха эмиэ очоннук буолла уже кэлэн турбаккын. Ата маннык сип панель туох бу да? Эконом эмиэ баар Эбэтэр хайдах да? То по идее туох оҕус. Экономный оҕус. Уонна Кини случайыгар маннык эрэ табыллар этэ сип панельдан. Хоһоһуох баҕарбыта. Дьэ. Видео түмүктэннэ. Ну, үлэ хамнас бөҕөтө бүттүнэ. Сити муостаҕытын баҕас сэҥээрдим. Олох ыпсырыы дии. Так, дьэ бу бүтэһик объекпытын көрдөрдүбүт бүгүҥҥүгэ. Та дьиҥинэн объект элбэх этэ. Оһох иһин буолан биэрдилэр хаһаайыттарга. Ити курдук дьиэ тутуутун сезона кэллэ. Дьиэ тутуутугар хакаслабыт. Маннык курдук үлэлии-хамныы сылдьабыт. Проект смета оҥоробут. Барытын бэйэбит с нуля из нашего материала оҥоробут. Бу дьиэни эмиэ ассыыппаттан хаалан барытын бэйэбит оҥордубут. Но ото бу үс дьиэннэн илэ көрдөххө иһиттэн таһыттан онтон бонускут элбэх диэбит курдук аан наличник проект чааһыгар оҥорон биэрээһин да вот онон Обычная бригада курдук ылыналлар быһалаах биһиги оннук буолбатах полноценная тэрилтэбит тиха уже бу из, из своего материала үлэлиибит смета проект братова договорна Договор эмиэ поэтапно буолар, оплата эмиэ. Ну, Онтон туоҕунан эмиэ үлэлиэхпит сотору в ближайшем будущем. То быйыл үлэлиир инибит, надеюсь, программаларынан. Аккредитациябын бу объекттарбытын бүтэрдэхпитинэ, отчуоттаан бараммыт аккредитация ааһыахтаахпын. Акт приемки баттастахпытына. Оннуттан били ыйыппытым дии, тэрилтэн ким диэн ааттааҕый дии. Оны ол тэрилтэтин аата суох, принципиально бэйэтин аатынан Степан ИП Степан Родионович диэн дии. Билигин барыта строй диэннэр дии. Тутуу тутуу диэннэр. Ата конечно билигин кэмэр аатынан тайхмаабап. Но это бары строй диэн буолбуттар. Ол иһин мин арый тоҕус личный бренд диэбит курдук. Бэйэм ааппынан. Холобура столярдар им бааллар дии ким Никасан диэн Ника Санааннара диэн билэллэр дии. Оттон бу Степан Родионович диэн эмиэ личный бренд буоларын курдук. Оннук. Уонна инники эппитим курдук YouTube каналлаах Степа, онно аллараа ссылка бар, онно киирэн көрөрүҥ, өссө да атын тутуугут баар буолаа диэбэт да. Уосанантан үлэ, лайфхак, туох хайдах бара турара уоннатан атын соцсеттер эмиэ барыта описание бааллар онно кини доҕоттор киирэн көрүн ким дьиэ туттаары сылдьар киһи бэйэҕититтэн интэриэһиргээн көрбүккүт буолуо эбэтэр дьиэ туттаары сылдьар билэр киһилээх буоллаххытына бу биидьигэ эмиэ киниэхэ доҕотторгутугар аймахтаргытыгар ыытын сүбэлээҥ көрдүннэр билистиннэр уоннаттан уолаттар нүөмэрдэрэ баар онон киирэн билсиҥ билсин уоннаттан сэҥээрбит буоллаххытына консультациялыаххытына буоллааныбат да. Пока место баар, оттон тутуубут сезона чугаһаата, онон түгэни мүччү туппакка диэтэ хакастаан. Уже үлэ барбыта ыраатта. Оттон сезон кэллэҕинэ материал хуолаһалынаана өссө элбиэҕэ дии. Онон эрдэттэн договорда баттаһын. Оны күн доҕоттор, Степан Родионовичы кытта быраһайдыспаппыт. Бу инники биэриибит хаҕылынытыгар эппитин курдук саҥа маннык үүтээн туттаары сылдьабын. Оннуттан ол проегын хайдах уота проектаабыттарын туһунан эмиэ туспа биэрии баар буолуоҕа. Онно маннык үчүгэй баҕатык олороммут кэпсэтиэхпит. Дьиэ проегын көрдөрүөҕүм, кэпсиэҕим. Онто ол биэрии эмиэ сотору кэминэн тахсыаҕа. Онон күн доҕоттор, бу биэриигэ лайкты туруорун уонна туох чаһанаабыккытын аллара санааҕытын үллэстин. Онтон Степалаха ситиһиини, элбэх үлэни, үчүгэй проекттары оннуттан этэҥҥэ буолуох.